Enw fi yw Angharad James. Dwi'n chwarae canol cae a dwi'n capten Cymru. A dyma bag fi yn mynd i'r Euros. Suitcase fi gyd yn mynd. This is my bag. Okay. Peth cynta yw headphones. Honestly, gymaint o game changer. Dwi ddim yn trafeilu yn dda iawn. Maen nhw wedi bod yn lifesaver ers I fi prynu nhw. So pam dwi'n hedfan. Dwi wastad yn clywed allan am rhywbeth a popeth pam dwi'n hedfan. A maen nhw'n canso popeth allan. So pam yn neud fi'n teimlo tyma bach yn saffa. Dwi wastad yn gwrando ar music. Rhywun fel Noah Khan sydd just yn ymlacio fi. Y dal ambell waith fyd. Dwi yn eistedd gyda Sophie Ingle ar yr awyren. A mae hi yn calmo fi lawr tyma bach. Ie, mae hi'n helpu fi drwyddo fe. Mae'r un peth ar y cae, actually. Mae hi mor horizontal bod mae'n calmo popeth lawr. Dwi yn gwrando ar yma o hyd, ble bynnag ni'n chwarae. Dyna'r cerddoriaeth sydd yn yr headphones pam dwi'n cerdded allan. Mae fe'n bach o routine I fi, so mae nhw'n bwysig iawn I ddod i'r Euros gyda fi. Sunglasses. Bydd yr haul allan. Ie, dwi yn hoffi sut gymaint o sunglasses gwahanol. Hey, the chosen ones. Oh, yeah. What do you think? Okay, dyma rhywbeth nes I cael I penblwydd fi, I helpu fi gysgu. So dwi ddim yn gwybod beth mae'n dweud reduce stress, felly'n helpu'n iawn, a I gysgu'n well. Mae sut gymaint yn digwydd ar camp. Mae pob dydd yn cyfarfod neu ymarfer media. Felly mae'n neis mynd nôl i'r stafell ar diwedd y dydd a just cael pethau I switcho bant. A dyma rhywbeth dwi'n credu bydd yn helpu fi gymaint yn yr Euros. Ni ddim yn cael roommates, ond dwi yn cysgu drws nesaf I Rachel a Gemma Evans. A maen nhw yn wild. Fyddai'n gwisgu rein lawr I breakfast, dwi'n credu. Os ti'n gweld fi lawr ar breakfast gyda rein arno, not a good night's sleep. Okay. Sliders. I've seen better days I ddweud y gwir. Moisturiser. Bwysig iawn, stay hydrated. Dwi'n gwisgo hyn 2-3 waith y dydd. Tea bags. Os mae bag yn cael search yn yr airport, mae just 100 bags o tea menna. Mae fe'n just yn comfort zone I fi. Dwi'n credu bach o normality pam dwi ar camp. Dwi'n hoffi just eistedd allan yr haul gobeithio a cael gwpan o de. Dyma Polaroid llun, ci fi, a mae hwn wastad yn passport fi. Mae ci bach fi fel babi fi, ddweud y gwir. Enw'r ci yw Betsy. Mae hi'n 7 mlwydd oed nawr. Mae dal yn edrych fel puppy, ddweud y gwir. Dwi'n mynd a trefeilu lot. Mae fe'n rili galed I gadael hi adre, felly mae lluniau yn bwysig I fi a just yn, I edrych arno nhw a just yn neud fi'n gwenu. Tyma bach yn sentimental, ond dyma llyfr nath mam creu fi just ar ôl I ni cael ei gêm yn erbyn Iwerddon. Mae sut gymaint o lluniau gwahanol, lluniau gyda'r merched I gyd, yr fans, a mae fe'n just, yn llyfr lovely. Dwi'n trefeilu gyda fe yn pob man. Mae'r teulu fi yn mor bwysig I fi. Nath mam trefeilu fi lan a lawr yr Gymru mwyn I fi fod yn y sefyllfa yma, felly mae fe'n just yn atgofio fi pam dwi'n neud beth dwi'n neud, a rhywbeth bydd yn ddod gyda fi yn fy bag i'r Euros. Okay, a dyna popeth. Bag empty.